3 sawuqalisa ukufunda kwivesi yokuqala isihloko phezulu umbongo wemfesane kaThixo ifundeka ngolhlobo ke lendumiso. Mbonge uYehova mphefumulo wami, libonge igama lakhe elingcwele. Into yonke engaphakathi kwami mbonge uYehova mphefumulo wami, ngayilibali yonke impatho yakhe enhle. Uloxolela bonke ubugwenxa bakho, ulophilisa zonke izifo zakho, ulokhulula ubomi bakho esiwogwini, akuthitshize ngenceba nemfesane. Lo uzalisayo umlomo wakho ngento elungileyo, bahlaziyeke ubutsha bakho njengokhozi. Lilizwi lenkosi eli. Thixo makasikelele ukufundwa kweli lizwi lakhe ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Inkosi kakhulu bazali, siyahlala phansi. Ndinqwenela nje ukuba sibonisane kafutshane kula mazwi esifunde kuwo kule ncwadi yendumiso yekhulu elinesithathu. Mbonge uYehova mphefumulo wami, libonge igama lakhe elingcwele. Into yonke engaphakathi kwami bonge uYehova mphefumulo wami, ngayilibali yonke impatho yakhe enhle. Kuba uYehova ngulo oxolela bonke ubugwenxa bakho, uYehova ngulo ophilisa zonke izifo zakho, uYehova ngulo okhulula ubomi bakho. Lo mazwi bazali bami, xa sizawukwamkela kwesi sithebe sothando lwemvana, ndinqwenela okokuba sibonisane ngawo. Ndinqwenela ke okokuba lo myalezo wale mini ndiwuphe itheme okanye umgomo. Umgomo othi ankosi yesabatha ndisekho emhlabeni. Baxa nisuka apha benibuza abazukulu uba bekuthiwa necaweni, uzuthi nxa uphendula uthi ankosi yesabatha ndisekho emhlabeni. Nqwenela into yoba ngale mini yanamhlanje xa sizokwamkela lo mthendeleko wokugqibela kulo nyaka, kuzo zonke izinto mhlawumbe nezinto ezisikhathazileyo, kodwa kuzo zonke izinto sizobulela bonge uYehova. Sizobulela, singabuleli izinto ziphathekayo, sibulele sithi ankosi yesabatha ndisekho. Sibulele just the gift of life, uThixo osigcinileyo sade sabangaka, uThixo osivusileyo naxa besesilele abanye benu bengena bephuma ezibhedlele, kodwa uThixo wemanani, uThixo wanyaniseka. God has been faithful. So yona nto ndinqwenela into yoba xa sizokwamkela lo mthendeleko siza apha sisenza lo mthandazo umntu ngamnye esithi ankosi yesabatha ndisekho emhlabeni. uDavide xa ebhala le ndumiso ungathi utsho loo kuba ndisekho emhlabeni. Ncwadi ke yendumiso bawuJay, it is my favorite book kule Bhayibhile iyonke. Yeyona ncwadi ndiyithandayo, and yeyona nto yenza into yoba ibe incwadi endiyithandayo, incwadi yendumiso, ukuba uDavide xa ebhala, unlike other authors, akabhali ngamabali, akabhali ngabanye abantu, kodwa xa uDavide ebhala, he is reflecting on his own journey noThixo. Xa ebhala uhleli apha ujonge emva, apha esuka khona noThixo wakhe. Athi xa ezibona nakwizinto agqithe kuzo
esibona ekule ndawo uThixo emthwele athi mbonge uyehova mphefumulo kufike kuye engqondweni okokuba ayikho kuqonda kwami nokuhlakanipha kwami okokuba ndigqithe kuzo zonke izinto ndaze ndazofika kule ndawo endikuyo ibingamandla kaThixo nofefe lukaThixo le nto esithi namhlanje mbonge uyehova mphefumulo wami. He is communicating with his own heart. Thetha nenhliziyo yakhe. uDavid xa esenza le reflection ejonge emuva. Noba nathi bazali xa sijonge emuva sijonge izinto uThixo asigqithise kuzo. Uyafika lo mbongo wenhliziyo okokuba silapha nje abanye nanifudula nihamba nabo abasekho abaphakathi kwethu kodwa uThixo usaligcinile. Ayikho ukuqonda lokuhlakanipha kwenu kodwa ngamandla kaThixo. Le nto ndisithi ankosi Sabatha isekho emhlabeni. Le nto ndisithi namhlanje yona nto ndiyinqwenelayo intoba simbulele uThixo ngaphaya kwezinto zonke esijongene nazo ngalo mzuzu nezibubunzima kula makhaya sihleli kuwo kodwa sibulele nje just the gift of life. Wenza loo nto uDavide axoxa nenhliziyo yakhe. Uthi ke uDavide xa exoxa nenhliziyo yakhe kule ndumiso yombongo uthi ungalibali ungamlibali yonke impatho yakhe enhle. Yos eyona nto yenza intoba athi nxa esenza le ndumiso ethetha nenhliziyo yakhe athi ungalibali ukuba le nto ingumntu inamaxesha okulibala. Ndibona onyana nentombi bakwaSirayeli nxa besentlanga belambile bathi ngenxa yendlala yexeshana bathi bekungcono eliphupha apho sisu sebelibele balibe ngenxa yendlala nje yexeshana balibala okokuba lo Thixo uye wavula ulwandle bahambe emhlabeni owomileyo balibele kuba le nto ingumntu namaxesha okokuba ihambe ilibale. Yena wathi uDavide kuzo zonke izinto uThixo andenzele zona uzuncede inhliziyo yami ungalibali. Nokokuba ngalo mzuzu ndizibhaka ndikwimeko ebubunzima kodwa uzuncede inhliziyo yami ungayilibali yonke impatho yakhe entle. I do not know izinto elijongene nazo kumakhaya elihleli kuwo mhlawumbe zizinto ezibubunzima nabantwana elihleli nabo kodwa kobo bunzima sesingalibali amaxesha amandi sesingalibali ufefe uThixo asenzele lona. Uthi ungalibali yonke impatho yakhe entle kuba uThixo nokokuba ebakho amaxesha obunzima kodwa bazalwane bami zikhona izinto ezinhle uThixo asenzele zona. Kubithi ingoma yamarhabe mikhulu ingumangaliso imisebenzi yakhe zisingayibali lo misebenzi kaThixo emikhulu. Yintoni le athi uDavide xa ethetha nenhliziyo yakhe uzungayilibali uthi enhliziyweni yakhe uthetha yedwa uDavide apha uthi ungalibali kuba lo Yehova nguloxolela zonke izono zakho uzungalibali. Kuba uDavide bazalwane bami ebenawo amathuba okubhatyaza ebomini kodwa uThixo nangona ebemane ephambuka endleleni kodwa uThixo wabufihla ubuso bakhe ezonweni zakhe wamthethelela wamxolela bazalwane bami wamenzela izinto ezinkulu nangona ebengafanelekanga. Le wathi uYehova ngulo
uphoqolela bonke ubugwenxa bakho. Ngoku ke inhliziyo yami uze ungalibali uthi uYehova ulophilisa zonke izifo zakho. Bazalwane bami, phakathi kobuthathaka bempilo, bazalwane bami, uThixo uyasivusa kumandlalo. uThixo aphinde asiphakamise sesingalibali yonke impatho yakhe enhle. Sokwenza loo nto namhlanje. Basithi Nkosi yeSabatha isekho emhlabeni. Nkosi yeSabatha isekho emhlabeni. Uthi ke mbongo uYehova uFuna. Xa isitsho njalo ungathi uthetha lamazwi athethwa ngumculi wegospel xa esithi count your blessings. Name them one by one. Bonke uYehova. Bonke uYehova. Count your blessings. Inoba kule minyaka mininzi kangaka bazalwane bami decades sisiphilileyo kulo mhlaba, xa sijonge emva singazibala nathi izinto uThixo asenzele zona. Xa esithi uDavide mbonge uYehova phefumlo wami, ndizokuthi kuni bazalwane bami xa sisamkela lo mthendeleko namhlanje, masize kuThixo ngokubulela, counting our blessings, naming them one by one. Sisithi zinkulu izinto uThixo andenzele zona. Phefumlo wami. Davide apha is reflecting. Njengoba besemshilo, is reflecting on his own life, on his own journey noThixo wakhe. Uthi nxa ejonga njengoba ebhala le ndumiso ethi mbonge uYehova mphefumlo wami, uthi xa ejonga ubona izinto uDavide ebezingamfanelanga uThixo amenzele zona. Xa ejonga emva uDavide ukhumbula namhla bazalwane bami ayesemadlelweni alusizimvu. Bazalwane bami ufika isithunywa sikaThixo apha endlini kaJese. Bazalwane bami sizokonyula ubumkane. Uthi umbhali agqitha amadodana amakhulu ayefanelekile elikhaya. Khabentengcwele kwavela umbuzo aphelalela onyana bakho, kwathiwa hayi ikho inkwenkwana esekwaluseni, kwathiwa mayibizwe kuba nguye onyulwe nguThixo. Wanyulwa eliyakayaka lomfana engafanelekanga, kodwa uThixo othatha izinto ezingafanelekanga, othola izinto ezingamadlavu, wamthatha wamphakamisa wamenza ibumkani. Lento namhlanje esithi mbonge kuba ndandingafanelekanga, kodwa wena Thixo wandiphakamisa. Mbonge zinkulu nathi izinto ngoba xa sijonge emva sibona izinto uThixo asenzele zona, namagama amakhulu ebesibizwa ngawo kulo mhlaba angasifanelanga ngenxa yenceba zikaThixo. Bazalwane bami, he's doing that reflection apha uDavide. Ujonge emva, ajonge nezinto ezibubunzima agqithe kuzo. Bazalwane bami, kungathi nxa esithi mbonge uYehova phefumlo wami, ukhumbula lamhla athi umbhali wayesentlango Khabentengcwele ejongene nengonyama nephele izilwanyana ekungekho mntu unokulwa nazo. Bazalwane bami, kodwa umbhali uthi wakwazi uDavide ukunqoba. Khabentengcwele uthi ke namhlanje xa esithi mbonge ukhumbula intoba kwakungengawo awamamandla, kodwa yayingamandla kaThixo. Emile uGoliath esoyikwa ngabantu, wasuka uDavide wathongana naye. Mfeka esithi wena uza kum uphethe
ngeke kodwa mnandisa ngegama likaYehova uThixo. Uthi namhlanje ndachitha kuzo zonke ezo zinto, hayi ngawami amandla, hayi ngokwami ukwazi, kodwa ngamandla kaThixo. Le nto esima namhlanje esithi mbonge uYehova phefumlo wami. Ankosi yesabatha isekho emhlabeni. Ungathi xa esenza le reflection uDavide ejonge emva apho asuka khona, ungathi uvuma laa ngoma yegospel ethi namhla Nkosi siyamangala. Masibheke emuva. Namhla Nkosi siyamangala. Masibheke emuva. Kuba wena Nkosi ubungekho nathi, mhlawumbe ngabasafele endleleni, kodwa ngenxa yokuhamba nawe singenapho ekuthiwa kungena mntu khona, saphuma ekuthiwa ongene khona akaphumi. So siyamangala, masibheke emuva. Lengwathi ke namhlanje mbonge Yehova phefumlo wami. Bonke uYehova phefumlo wami, ungalibali yonke impatho yakhe enhle. Izana lo mazwi ke bazalwane bami, uthi namhlanje xa sereflecta nathi ngobethu bomi ngezinto uThixo basigqithise kuzo. Uthi umfundisi uJohn Newton, when he is doing his own reflection ngezinto agqithe kuzo naye, ubhala iculo Amazing Grace. Kweli culo kwivesi yesine uthi through many dangers, toils and snares, I have already come. It is grace that has brought me safe thus far, and grace will lead me home. Bezininzi izinto ebezibubungozi endleleni, kodwa kuzo zonke ndikwazile ukuba ndihambe ndifike kule ndawo. Lufefe likaThixo that has brought me to this far. Lufefe likaThixo oluzawundigcina nangoku ukusuka apha ukubheka phambili. It is the amazing grace, the amazing grace of God. Ndiloo nto ndisithi ke masimbonge ke uThixo, bazalwane bam. Uthi umpostile uPawulos ezintweni zonke bulela, ezintweni zonke sithi Nkosi yesabatha isekho emhlabeni. Thixo ke makalisikelele bazali, Thixo aligcine namakhaya enu, Thixo akhanyise ubuso bakhe phezulu. uKristu Nkosi yethu. Amen. Hlabelela nje. Ulise uba umongameli elikaKristu igama ndithi molo ba. Ulise kuyo yonke le ngqondo umagosa asekhaya, kwinkokheli zekhaya, abantu bonke abalapha namhlanje ngelikaKristu igama ndithi molweni. Nyinyule umuntu oliyika, kodwa ngamandla kaThixo uzandinika amaso okuthetha. Ndibulele mfundisi, ndithi siyabonga, andizuthi ndiyabonga, siyabonga singulo mhlambi. Ngenxa kaKristu uye wasiphakamisa kwimandlalo zethu. Since nezo ncwina silele sinencwina, kodwa ngenxa yegama lakhe wasiphakamisa. Usiphakamisa semahlaba, asihambi straight, sayeke uhamba straight. Siyakekela, sinenyonga ezibuhlungu, kodwa kuyo yonke loo nto akunani sithe Nkosi Thixo. Ngalo mzuzu sithe Nkosi Somandla. Ndiyabulela qalapha kumongameli wethu. Ndiyabulela, siyabulela ngobukho bakho, ngokuvuswa kwakho nguThixo, into yokokuba uzokwenza lo msebenzi. Akuzinyulanga, ukusebenzisile ebudeni bobusuku, uthethile nawe, wathi kulaa rhabe nto uya kuyo uzuthi uthi. Siyambonga uSomandla, Nkosi. Sibonge nabantu uThixo abavusileyo njenga kumahlaba, sinamahlaba
Sinamahlaba. Asisahambi straight wena. Sibukekela. Kodwa kuyo yonke loo nto uThixo usenzile into basohlala lapha kwezo situlo. Sidla ngokuncina sihlale sibambelele. Siye kwesa situlo bese ungcwele. Kodwa ngenceba yakhe usiphakamisile silapha ngoku. Nabangaphakamanga uThixo unabo kulandawo babo. Kwaye uzabathwala. Uzasithwala nathi. Enkosi ba umfundisi. Nkosi uThixo ukusebenzisile. Uthixo usebenzisa abantu bakhe ngokufanelekileyo. Silapha ngoku sondlile. Silapha nezingoma bazali zisichukumisile. Sasakhumbula imihla yakudala. Asiyilibala. Wasinceda wasihlohla ngomoya wakho ongcwele uThixo. Sakwazi ukuphakamela naxa siphakama siyancina siyababelela. Kodwa ndibabonile abanye yikhwaso nje. Ngemfefe zikaThixo. Thank you God. Thank you Lord. God is great. Fundisa ukusebenzisile ngokufanelekileyo. Kuba ndiqinisekile ubuthandazo obubusuku. Into obuzokwazi uyimela le nkonzo. Kuba njalo kumuntu onyuliweyo. Akalali. Uyacinga ngalokho ixesha ndizawuthini. Thixo ndinika amazwi okuthetha. Uphile waxakathisa. Sambonga uSomandla. Sibonge imisebenzi yakhe. Siyibona apha kuwe. Thank you Lord. Thank you God. God is great wasana. Nani nonke uThixo niphakamisile. Sinalo mahlaba. Sizile kodwa. Siyalibulela usuku lukhulu ukuthi. Siyancwina kodwa njengoba silapha nje akhona unokubona uba lo uyancwina lo utheni. Siyacula. Simamela ilizwi. Inkosi Somandla. Sibonga uSomandla ezintweni zonke. Inkosi impa umfundisi. Akusebenzise. Usuke kokweni apho uzalwa khona. Wasifunela into yokuba kube yilento uyiyo. uThixo wakongezelela ngakumbi. Azakuphakamise uSomandla. Wenze ngaphezulu. Siyambulela uThixo ngawe. Uzokufaka apha kulomhlaba waseKapa. Nkosi siyabulela bazali. Ndinibonge nonke. Niculile bengayazi bani sacula kanje. Ya, siyam. uThixo unisebenzisile. Azanisebenziseke kuzo zonke indawo enzathi ivukuzo. Eminqubeni yenu asithwale sonke uSomandla. Akululanga kunzima bazali. Kodwa kuyo yonke loo nto siphakamisa izandla sithi Nkosi Somandla. Igama lakho ngibonga. Amen. Ngamazwi amnandi kangaka. Siyabulela kakhulu bazali sifike ekupheleni kwale nkonzo yethu yanamhlanje. Masambeni ke sibuyele emakhaya. Nalamazwi mbonge uYehova mphefumulo wami. Into yonke phakathi kwami bayibonga igama lakhe elingcwele. Ungalibali yonke impatho yakhe. Sambeni ke bazali. Sibuyele emakhaya senze umthandazo wodwa. Sisithi Nkosi yeSabatha. Isekho emhlabeni. uThixo ke sikelele uThixo umsebenzi wonke owenziweyo namhlanje. Sawuthabatha ke laculo 406 kumaculo ethu 406 makwenziwe indumiso kuThixo nguyise, kuThixo ngunyala, kuThixo ngumoya. Njengoko kwakunjalo makube njalo ngoku nangabaxesha ezayo kungabi nakuphela. 406 makwenziwe indumiso kuThixo nguyise.
xa besiqala le nkonzo nangoku somandla siza kuke Nkosi nokubulela. Sibulela Nkosi ingcwele ubukho bakho phakathi kwethu. Sibulela Thixo wethu onamandla umsebenzi wonke nokukhokhelwa nguwe kule nkonzo yanamhlanje. Laba ke Nkosi abazali Thixo wethu bale nkonzo. Thixo wethu onamandla xa ubavusile wababeka Nkosi lo mnquba namhlanje xa bezawuphuma babheke emakhaya. Hamba nabo ke Nkosi elungileyo bagcine Nkosi ubathwale bapha amandla Nkosi ebuthathakeni babo Thixo wethu oyingcwele. Basikelele Thixo wethu namakhaya abo. Siyakubulela ke Thixo wethu onamandla. Sikubulela Nkosi ngale nkonzo ngolusuku. Sikubulela Thixo wethu olungileyo ngalamagosa elibandla nabo bonke Thixo wethu olungileyo abenza olusuku lwaba impumelelo. Thixo wethu onamandla siza kuke Nkosi sibulela somandla lokhu kutya Thixo wethu olungileyo usipha kona usilungisele kona nabo bonke Nkosi abalungisileyo basikelele ke Thixo wethu onamandla usikelele konke esiza kukwamkela. Siyakuthandaza ke Nkosi ngaye uYesu Kristu inkosi yethu akwaba kofefe lwenkosi yethu Yesu Kristu uthando lukaThixo ubawo nobudlelane bomoya ingcwele ngaba kithi sonke manje kuze kube ngunaphakade.